Aijja 19 tarík januwari 2017, bicíbbaror hóbor. Mui Ruwa Azmi. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network News ottu hóboror tofsil. Milíciyattu milíciyar NGO ókkolóre dhái Arkanor mazé Ruáingga ókkolólla jaáñs loi háiddo loi zaibou hoildé yián ehón Bormá goborment loi ettefakor sáñte Rengun zaibou de yián zana giyé. Mongdór doine Háiccurata Hámfufara hoóde yíanottú duizon Ruáingga zaillaré militeri maradóra goríyaré thiañ gún hári loiyé. Aijja 19 taríkor din YCA milíciyar mazé Ruáinggalla bóliyaré emarjensi mitin zibá elan goijjé ibá cúru óiye de yiáno zana giyé. UN or hás nomainda Mis Yanghee Lee Arkanor tahkik Mongdú búsdon gorí baade Bormár goborment loi Rengunor mazé zaiyaré solla mocwara goijjé de yián zana giyé. Arkan Press Network News ottu hóboror tofsil. Arkanor mazé Ruáingga ókkolólla milíciyattu milíciyar NGO ókkol aró oinno mamalik ókkolór NGO ókkol miliyaré ekkán jaáñs zaibou bóliyaré boóut din óiye de elan goijjíl. Ziyán Bormá goborment loi milíciyar NGO ókkol loiyaré ettefakor sáñte no bone de híanolla bóliyaré rasta no boinnil. Ehón arekbar Bormá goborment loi milíciyar goborment loiyaré yián milíciyar jaáñs ziyán zaibou hían Rengun zai baade Bormá goborment loiyaré ettefakor sáñte zai faribóu de yián búiyo report mutabek zana giyé. Yá baade ze samangin jaáñs loiyaré zaibou iín beggúlun hísabor sáñte Bormá gobormentoré gosái dibou. Yá baade Bormár mazé boinné de zibá hókukul insánoré dhái insánoré modot goré de asé hítarar hátor mazé gosái dibou. Yá baade Arkanor mazé dunú koum Ruáingga edde ar Mog iínoré diya zaibou de hían Bormá gobormentor torfóttu hoiyé de yíanoré ehón NGO r dhái zibá jaáñs mal loiyaré zaibou hítarar torfóttu ettefak óiye bóliyaré yián zana giyé. Mongdór doine Háiccurata Hámfufara hoóde yíanor duizon Ruáingga ehón solti filti góror mazé duk ói giyé de yíanolla bóliyaré zetará hámica zal mariyaré sole, zailla hísafe zal maitto giyé de októr mazé doriyar sorot héçe asé de militeri ókkolé dóriyaré hítararé becá-becí maradóra goijjé ar thiañ gún hári loiyé. Ek nomborot Amanulla, bafor nam Moniulla, ibáttu 30,000. Yá baade Solim, bafor nam Muhammad Amin, ibáttu 20,000. Yá baade héçe asé de militeri ókkolé ziín héçe soror mazé Ruáingga ókkolé kéti baçi goijjé, iínor kétir mazé góliyaré gulagala lofélai baade endila két kolaré hári der, ziyanolla Ruáingga ókkol sairó dhákottú duk perecanor mazé táke fán, héndila pawar militeri ókkolé goríyaré Ruáingga ókkolóre becá-becí zulúm gorér bóliyaré farattú zanaiyé. Arkanor mazé Ruáingga ókkolóre Bormá gobormente zulúm gorédde yíanor hál tuaibólla bóliyaré Islamic Cooperation zibá YCA asé ibáye hál tuaibólla ekkán boóut din óiye de elan goijjíl ziyán emarjensi uggúa mitin milíciyar mazé goríbolla bóliyaré aijja 19 taríkor din mitin híba cúru óiye. Mitin híba cúru óibar foila cúruttu milíciyar Prime Minister Najib Razake cúru gorí baade foila cúrut tarár din mitin ibár moksód ókkol asé iínoré hoiyé de yián zana giyé. Yá baade aró mumikká zai report ókkol ziín hás gorí mitin ibár mazé niyolibóu iínoré aró tahkik goríyaré baade zana zaibou. Ziyanolla ehón eddúror mazé honó report ókkol no niyolé de yíanolla bóliyaré zana no za. UN or hás nomainda Mis Yanghee Lee Arkanor mazé Mongdú Busidongoré tahkik gorí baade Rengun wafes giyé de októr mazé Bormár Foreign Minister Aung San Suu Kyi loiyaré solla mocwara goijjé de yián zana giyé. Yá baade Bormár immigrationor zibá ofisar asé híbar loiyó solla mocwara goijjé. Yá baade militeri ókkolór ofisar ziín asé iín loiyó solla mocwara goijjé de yián zana giyé. Yá baade NLD gobormente banaiyé de Arkanolla tahkik komicon zibár sordar Min Su asé hítar loiyó dol óiye de yián zana giyé. Yá baade Bormár militeri jeneral Min Aung Hlaing hítar loiyó dol óibo de yiáno zana giyé. Aró Mongdú Busidongor hálot tahkik gorí baade hás gorí Thanacókor mazé óiye dé mamala loiyaré hodún zulúm ókkol óiye híinoré becá-becí afsús zahér goijjé dé yiáno zana giyé. Aró héndila muúntu zaiyaré hálot ókkol hondila óibo noóibo iínoré sáf gorí duwá koumor mazé ze fósattan óiye yiánor lá bóliyaré kessú hál tuaibó hoódde yiáno zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, mumkin karone ene hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.